tebe. Volim te kako? Volim ja tebe. Sad će me obikoli me, sad će obikoli me, sad će nema djeve. Meni je mečka omiljena. Sad će me obikoli me, ok me pegaš? Ne. Evo mečko, evo te. Sad ću ga obikoli. Što treba sad da radim? Polako, bratko, polako. Neka tete mečka dobri, Ne može se podigati. Može da ustavi. Javi me. Ja koliko pjevci tog čata ne moram nositi. Pa to ne mogu da